Šukar alen amenca, ane nevi phengi edicija. Besnik Mujeci, asambleisti e Vetëvendosjako ani Priština, si tona ano maškar e pandži personjengo arestime kotar e albanijaki policija, vaš o astaripe ani kontrabanda drogaki jekh zorali grupa, kola ulavde ekstaza prekalo bregjune thana trujal akava vakti. Nevipe konfirmingja ini albanijaki policija ano jekh informipe trujal o medije. Mujeceske thaj arestime dženenge araklilo 11.300 tablete ekstazi, e ko baripea 5 kilogrami ano ko baripe kotar o 400.000 euro. Plani vaš ulavipe akale ko baripesko ekstazi sine detaljuni. E policija kergja pe džanipe kaj e droga khuvgja kotar e Kosova ani Albanija, e autobusea vastindoj turistikuni sezona. Medija ani Albanija dende detalja, prekal koja javeruni policija sine infiltrime sar klientja. Ko maškar vakti Vetëvendosje konfirmingja o arestipe Mujecesko, kote komisija disciplinake e Vetëvendosjake ka dikerel urgentuno bešipe vaš o asambleisti undrimo, vaš o astaripe droga ani Albanija. Presidenta Vjosa Osmani avdive vizitingja e komuna Dragašeski, oj ano šrdipe araklile šerunea kale komunako Behgjet Dželadini. Presidenta Osmani vakergja sar ini javer komune ini o Dragaši si le problemi vaš o ekonomikuno evolviripe. Numaj anglo džene komunake sombešipesko vakergja kaj pakjala kali akala problemija ka nakhavgjon kerindoj jekhutne. Oj vakergja vaš o Dragaši, vakerindoj kaj promovingjola diverziteti e jekhune dživdipesko. Osmani ano ramja kale vizitako, ano akaja komuna vizitingja ini ternengo centro ano Dragaši, kova promovinla manušikane hakja thaj demokratikuno barvaljipe. Presidenta ko maškar vakti vizitingja ini nesave lokalune kompanije. Ko maškar vakti e presidenta komentingja ini vizite e šerune ministreski Kurti ani vrloriguni Makedonija, palo pučipe e žurnalistengo vaš o reagipe e presidenteske odorik. Osmani ini vakergja vaš o alosaripja ano vrlorigune komune, kote mothavgja kaj maškar themutni jeklin mangla pe te kerel presija Srbijake presidenteske ano dromipe kaj ma te darakergjon Srbijune dizune te len kotor ano alosaripe odorik. Angluni e themeski vakergja kaj pučipe e divesko si to kana ka agoringjol krisjuni baza vaš o vakti thaj procedure phanglo proklamipe anglo vaktune alosaripesko ano štar vrlorigune komune. Palo so ka agoringjol akava si to e vrlorigune dizunenge te sine kaj ka vastinen akava hako, numaj na. Si to esencionalno kaj maškar themutni jeklin te rodel Vučićeske te na diklarel negativune dizunenge darakiripea thaj e violenca te vastingjol prekalo ilegalune strukture, mamuj o dizune ano vrlorig, vakergja Osmani ani konferencija mediengo ano Dragaš. Ano specijalizime ofisi Kosovako ano Hag phiravgjola krisipe mamuj o Hašim Thači, Kadri Veseli, Redžep Selimi thaj Jakup Krasnići. Ano specijalizime ofisi Kosovako ano Hag phiravgjola o krisipe mamuj o Hašim Thači, Kadri Veseli, Redžep Selimi thaj Jakup Krasnići. E šunipea e 16-to atestoresko rendoa, ano akava pučipe palem ani seansa privatuni kova šrdingja e atesipea ani seansa e lunjake diveste. Jekhuno dženo phiravgjola te respondinel ini trujal o dive avdivuno, ano pučipe kotar o prokurori Mat Haling. Edukipaski ministre Arbërie Nagavci konfirmingja kaj nevo skolako berš ka šrdel e 1-to septembrea. Prekali ministra nevipe si ton kaj ka ovel ašlipe anglo jevendesko. Nagavci vakergja kaj trujal akava kurko ka dengjon detalja phanglo e školake furnizipea e školake tekstiencar, numaj vakergja kaj mangla pe te oven resipeske. Numaj ministra kergja pe džanipe kaj akana ulavde love vaš o kinipe e školake tekstiengo vaš o sikavne ani umal. Oj ini vakergja vaš o furnizipe sikavnengo elementarune školako e pustikiencar kotar o raipe. Nagavci na dengja detalja konkretune vaš o lengo ulavipe, vakerindoj kaj leljona lenge resipea. Oj vakergja kaj ano agora kale kurkeste ka dikerel jekh konferencija javer medienge vaš te pendžarel kote gelo procesi. Numajko maškar vakti Asocijacija e komunengo rodingja kotar edukipeski ministrija, skencija, tehnologija te inovacija, kaj so maj angle te šrdel o procesi olavipaske, sikavipaske tekstiengo, ano škole e kosovake komunengo. Ministri phuvokeripaski akava berš ka ulavel 24 milioni euro vašo grantija ano phuvokeripe. Farmerija e phuvokeripaski ekspertiengo šukar adžukerna suma dedikime vašo ulavipe grantiengo. Ministri e phuvokeripesko Faton Peci ani konferencija vašo medije palo bešipe paluno e rajpasko vakergja kaj themesko budžeti mangla pe te phikuinel farmerija meritime. O šeruno e sindikalune phuvokeripaske federatako Tahir Tahiri vakergja kaj si to šukarno nevipe šrdipe e procedurengo vaš ulavipe grantiengo vaš akava berš, palo so phuvokeripe sile mangipe vašo themesko ažutipe. Ov vakergja vašo Kosovako radio kaj rodipe e phuvokeripesko si to maj baro phikujutno vašo keripe e produktipasko thaj punktiengo. Avruna adžukerena dži pe pandžora vaš te iklon e Kosovatar ani sama 37 merdare. A jekh kergja pe džanipe o Nacionalno centro vašo emerđencako menadžipe. Ano pendžaripe vakergjola kaj o dheu i barth adžukeripja vaš te ikljol pe Kosovatar, si kotaro 20 dži pe 30 minutja. Ko maškar vakti, mučibabe dži ko 15 minutja. Ano javer samatrandune thavdjana raportingjola vašo kolone thaj bare adžukeripja, dži kana vašo khuvipe ani Kosova nane ni jekh kolona. Kosovaki policija kergja pe džanipe kaj džune diveste ule nesave akcidentija e fatalitetea. Mulo jekh kotaro personja kova khuvdilo ano korkoro akcidenti kova ulo pelunjako dive ani Priština, kote vrda peli upral. Nevipe vašo meripe e 17 beršunesko kova tretiringjola sine ano intenzivuno reparti, konfirmingja vašo RTK Live direktori akale repartesko Šači Ruka. Numaj sar sebepi akale korkore akcidentesko sine khuvde panda duj personja kola sine len truposke khuvipja sar sebepi akale akcidentesko. Ko maškar vakti jekh personi mulo sar sebepi e peripesko upral dži kana kerela sine buti. Policija pendžargja kaj o vipe ulo pelunjako dive pe ora 20:26. Bidživdipasko trupo e viktimako bičhaldilo ano Instituti e kriseske medicinako vaše obdukcija. A jekha kosovaki policija anglo pendžargja ini kaj ani komuna Zubin Potok, trujeli ora 22 arakhilo jekh personi bizo dživdipaske signalja. O vipe kobarisalo sar undrimo meripe thaj gelo ano rodljaripe, vakergjola ano policijako pendžaripe. A penakipe maj mahatne divune nevipja kotar e lumija. Eks-presidenti Amerikako Donald Trump čalavdilo jekhe štarto krisipaske penalune akuzenge kana o juristija e Džordžijake themesko, koja mukla jekh sahastarni akt akuza kote akuzinde ole vašo šajpe te učharel poro našalipe ano alusaripja 2020. beršeste, kotar e demokrati Joe Biden. Vazde akuze pelunjako dive kotaro prokurori Fani Willis, čhivde krisipaske problemija kolencar arakljola o Trump šeruno kandidati ani gara vašo republikanesko nominiripe vašo presidencionalne alusaripja 2024. beršeste. Akt akuze kotaro 98 listenge čhamja 19 krisime thaj 41 sahastarne penalune akuze. Sah akuzime vašo šantaži kola vastisale vašo grupake džene, organizime krimesko thaj krisingjona e 20 beršune phandipea. Dešenca milje khera si bizo elektrikuni energija, dži kana zoralo tropikuni balval Lan čalavgja šeruno brego ano Japani. Buderi dizune obligisale te cidingjon kotaro thanipe. Ano Kioto jekh phurt pederale len i Sazu phandlili. Ano jekh observatorije o panja barile ano rizikuno niveli kotaro bare panja. Zoralo phudipe čalavgja o rajoni Kanzas, Šikoki thaj Čugoku. Autoritetja kerena kharipe manušenge kaj te oven pendžarde vašo puzipja bare panja, sarini bare barvaleske phudipja. Obligipja vašo evakuipe mukhlilo ano 10 prefekture. Meteorologijaki agencija ano Japani vakerla kaj e balval phirela direktuno ano vrdlorige zorale phudipea, dži pe 108 kilometrija ano ori. Sar si pe meteorologija avdijuno samaj, ano majbaro kotor e divesko sine ververutno samaj e khamea, kote o diveske temperature resle dži pe 27 Celzijusja. Numaj ini tahara džukergjola te ovel tato samaj e khamea, numaj ko palome smerdive ini e šajune harne bršineske peripea. Kote o diveske temperature ka resen dži pe 28 Celzijusja. Akala sine sa so gradisarnge važne penge edicija pe romani čhipe, nakhipe ačhivena amare publikune serviseske programenca.